Arekkán hóbor, mor báiyain ól, iín óilde Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, iínottú gona fatal kiyór attack ókkol soler. Lekin ARSA ye hoódde ki, yar agotí tarár amir mohtorome clear hoi diyé de ki, añára Mog loiyóre ya cúru óibo de, toi odode ítara cúru gorédde dahásar, guñi guñi loiyóre, háine háine. Toi tará tinnúa foijjonto yar bútore, 3-4 dinor bútore jong óiye, héçe bútore tinnúa mare hom luksán óiye ARSA ttú, lekin bec faida óiye. Mogottú bicí luksán óiye, bicí song song óiye. Toi 12 zonor uore aiyér, aiyér de eçe gari yíanor mare, aiyér de woktot ARSA r fuain ambushot accíl de ítara, ítarar uore andadun firing cúru gorí diyé. Te ítara bútore asé de ín beggún jahannamot mare foóñsi giyé goi, 12 zon yáto 13 zon. Te beggún jahannamot mare foóñsi goi. Toi báiyain, iyót mare kamiyabi óiye, direct zaiyóre mani war goran no fore. Tara jaga mutabik mine set up gorí raikké, ítara nili aiyér, aiyér de woktot mare mine fariyóre ítarare jahannamot mare foóñsa diyé. Balki truck ottí mal samana kuccú loi no fare, truck fura borbad ói giyé goi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar hadem, onorar muúntu 463 nombor par loiyóre cumar óilam. Allah gorok añára beggúnore sóiyi gán fúni amol goríbilla toufik dok. Tamam musolmanor somosto gunar Allah maf ata gorok. Tamam musolmanor Allah pake hedayat ata gorok. Amin. Tamam mujahidin hókollai, rightollai, self defense gorer tarare Allah pake hár woktot mare kamiyabi ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrat ol, aziyar update beci boro update. Hókkan update, aziyar gín beggún attackor update ókkol. Toi háre hone maijjé internationalot, ar yar fore Middle Eastot, ar yar fore nizor groundot Bangladeshot. Toi affiliation mara onarare update yián hoibar agoti, ziyán niki Maungdot uttoror sideot mare riya. Toi zaga yiánot mare ARSA loiyóre AA Mog bagi loi uggúa mani ki attack óiye. Almost ARSA r, añí onarare yar age yó hoiyí, ARSA r fuain zin gun group asé, tara apnar zagat mare, harkotot mare asé, active-ot mare asé. Te tara sát diyo muka, hoóñtte ducmon añárar muúntu aibó, hoóñtte añára mari fariyum, tarar mossusi yián, ducmonor mossusi yián, añárar keñçare añára keéngorí sáf goríyum. Te afosot mare to mamela gín ót táke. Te hintu kuccú information onarare loiyóre añí zanar Allar waste. Sóiyi gánore onara loiyún, golti gán no loiyún. Kiyólla hóboror honó biccác nai. Ehón hoór eddilla, turon bodoli zagói ar eddilla. Aziya hoiyé de hóbor, háliya ar eddilla. Hár zagat mare. Ehén mane ki, ehén uggúa hóbor hoiya, añí uddúa riya. Onara só, añára hoi di héçe bútore. 10cán mare, ekkán sóiyi óde, na uán zúth boni zagói kiyólla. Same time ot mare hóbor lowa za, onarar hañse foóñsite foóñsite hóbor ar eddilla ói zagói. Te zin lowa zaiye, zin hoó zaiye, egin dusara hóbor boni zagói. Kiyólla halot, duniyabir honó cisot mare, one sóiyi gán lok no faiba. Lekin dinor sáte zodi tuñí talac goror, yián mare Allah taala añáre de tuáñra sóiyi gán hámaka give us goríbo, nosib goríbo. Allah gorok añára hár woktot mare sóiyi gán mare baba sinta gorí faribilla toufik dok, mor báiyain ol. Ehón onarar ain Arkanot mare goda háliya ARSA r kuccú fuain active ot accíl tara. Te onarar ain mare zagar nam, map beggún diyum, onara saiba. Te zaga yiánot mare Mog bagiye truck or bútore kuccú mine bomb, endilla mane ki hátiyar ókkol, sorkarottú usul goijjé de, endilla mane ki tara kinné de, endilla hátiyar ókkol loiyóre truck ot mare tara takriban 12 zonor uore aiyér, aiyér de eçe gari yiánot mare, aiyér de woktot ARSA r fuain embushed accíl de ítara, ítarar uore andadun fairing cúru gorí diyé. Te ítara bútore asé de ín beggún jahannamot mare foóñsi giyé goi, 12 zon yáto 13 zon. Te beggún jahannamot mare foóñiccé goi. Toi báiyain iyót mare kamiyabi óiye, direct zaiyére mani war gorán no fore. Tara zaga mutabik maim set up gorí raikké, ítara nili aiyér, aiyér de woktot mare maime façiyére ítarare jahannamot mare foóñsa diyé. Balki truck ottí mal samana kuccú loi no fare, truck fura borbad ói giyé goi. Te yíanoré Mog midiyar ottí cupai rakér, Mog midiya yían ainto no der, zara mamala igín dekké, tara news yían zanar. Héndilla mane ki arekkán zagat mare ódode, zaga yíanot mare ódode, ARSA loiyére, Mog bagi loiyére, uba gan group uin alok, in alok. Kiyólla yían onorare hoiyí, ARSA har mane ki, zaga zagat mare asé, ducmonor atarafot mare, tarar mossus ducmonore maron, ducmonor mossus yó ARSAre tuaiyére maron. Te zaga yíanot mare yó mor báiyain ól dunúr torofottí takriban gonta foijjonto attack soille, iti itare marer, iti itare marer, unti ARSAr inti yó kuccú gaiyel óiye. Toi Mog bagittí yó takriban 10 zon foijjonto gaiyel óiye de yían zana zar. Ar mane ki tara 17 zon, 17 zon foijjonto jahannamot mare foóñiccé. Ibá uggúa fight, ubá uggúa fight, dui zagat mare fight óiye, aró kuccú olfo olfo zagat mare firing óiye, lekin kiyólla hóbor zeddúr aiccé eddúr onorare zanar. Zaga yíanot mare takriban atarafor local ókkol accíl. Ei 10 zonoré zinda dóri félaiye, íin kuccú gaiyel óiye de dahá zar, ítarare dóri raikké, but 17 zon jahannamot foóñiccé, kuccú mal samana faiye, ARSAye. Te iín loiyére tara hóbor yían zanaiye. Ehón arekkán hóbor, mor báiyain ól, iín óilde Arakan Rohingya Salvation Army loiyére, Mog bagi loiyére, iínottí gona fatal kiyór attack ókkol soler. Lekin ARSAye hoódde ki, yar agotí tarar amir muhtarame clear hoi diyé de ki, añára Mog loiyére ya cúru óibo de, toi ódode ítara cúru gorédde dahá zar, guñi guñi loiyére, háine háine. Toi tara tinnúa foijjonto yar bútore, tin sair dinor bútore jong óiye, héçe bútore tinnúan mare hom luksan óiye ARSAttí, lekin bec faida óiye. Mogottí bicí luksan óiye, bicí song song óiye. Toi ARSAr mane torfottí opinion, ARSAr opinion ki hoór? Hoódde añára lagatar zedún manúic ókkol añárar mozlum ókkolore tara tensionot mare raikké, tarar kobzat mare raikké, zobordosti zulum gorér añárar maa boin ókkolore. Iínore añára zetón foijjonto nijat gorí no fari, etón foijjonto añára tarare endilla plot war gorí gorí tákiyum, yían kúlasa óiye de. Toi yar fore mor báiyain ól dusara attack. Dusara attack óiye de goda háliya binnattí lóti azuinna foijjonto military ye en en zagat mare kuccú information faiye, ze information ot mare fura hátiyar bori bade jetot zaiyére ze zagar information faiye, zaga inot mare zor fala fan falaiye. Takriban 172 zon, yáto arek zagat mare hoódde arek news ot mare 170 zon foijjonto, dui zon forok deriya. Toi endilla gorí maijjé héçe bútore lac bade kuccú dahá no zar. Kuccú kengori maijjé nai, kuccú photo show goríyon, onora photo saiba, lekin video añí group ot mare diyé de asé, Arakan Breaking News or group ot mare, toi 2 minute group, video, ibá Mogor news ottú tuille de. Toi tara tulite ken hoi tuille, hoódde añára hoódde ARSAr manúic, ARA r manúic, endilla RSO r manúic, endilla military, military r bútore gole de Rohingya hátiyar party, iínore hoódde añára zinda dóijjilam, iínore hoódde añára hoódde hostage banai baze hoódde añára zaga ókkolore raikki, zaga iínor information military ye faiye, military ye zaga iínor information fai mottor andadun firing ókkol goijjé, urustul firing goijjé, bicí zan giyé goi, bicí lac añára tuwai no fari. Toi onora photo dekíle mottor ót gorí faror, ót gorí faror, onorattú video ibá saito mone hoódde óile furasta, kiyólla ibá copyright maribo ar guideline or hélaf óibo. Yíanolla onorare añí ere show no gorír, onorattú lagde óile añár loi personal zogazog goríba, yáto group ottú onora loiba. Toi ibá óilde mane ki military r kamiyabi. Lekin Mog bagiye iín óilde duniyare dahábillai, tara basibillai. Yían ekkán añár opinion, onora opinion onora pec goríba. Mog bagiye video ibá shoot goijjé, face ore no dahá. Moijjé de beggún tarar Mog. Toi tara likito ki likké, RSO, ARSA, ARANA, yar fore te ARA, yar fore te military, military mare Rohingya goille de, military Rohingya ókkol. Egínor lac ókkol añára zinda dóijji de en hoiyére dahár, kiyólla tarar Mog ókkol himmot hára felaibo, Mog ókkole budget diya bon gorí felaibo, yíanolla buli tara face no dahái bade video iín goijjé, gorí bade sairi diyé tarar news ot mare. Lekin Burmese or zibá niki military news asé, military Telegram ottú hoódde ki, añára Mogore tin sair dinor bútore no mari hoilé, mane ki cótor uore Mog maijjé, héçe bútore gaiyolor list no dóre tara, cótor uore Mog maijjé, ankorib añára proof nilai diyum. Ódode proof iín nilaibar agotí Mog bagiye aguri release gorí diyé tarar video ókkol. Toi yían óilde mor báiyain ól hakikot hoddúr, onora opinion pec goríba, cis yíanor mare. Toi Mog bagi bicí mar hár iyót mare, ze tarík lóti elan gorí félaiye, Mongdore azad goijjé hoiyére doromoro mar hár, ehón duniyare dahádde ki, hóde añáráre military hóde kengori óre hóde attack gorér, hóde sá añáráre kengori marer, añárar manúic ókkol hondilla zokom ókkol ór. Te ítara foilla no hoó hotá egin, kella iya kella hoór, ehón zedún mor bái enol añárar koumore maijjé, military ena mare beggún Mog bagiye maijjé de. Mog bagiye kella zehón maijjé ódode wale goijjé Allah taala tarar koumore mara bariye ódode. Yián óilde koumolla ekkán boro big news, yián ekkán good news hoile hoó, bála hóbor hoile hoó, Allah pakor cúkur. Kella mozolum inor ekkán zanot mare Mog házar házar moram foribó. Tarare ta tarare mara faibo de Allah taala. Rohingya ta zeddur kuwot aijjó koume no de de hísafe asé de íba to apuna fight borabor gore. To yián óilde hakikot mor bái enol, Mogottu aijjó borbadi aijjó ta start óiye de. To iín óilde Arkanor hóbor, ar óilde goda haliya óilde mane ki Mogrifor tolloi tik fojor foijjonto APBn or fulic ref goli bade hindala mane ki arosor foin okkol kemor bútore indala manúic okkolore ARSA asé hoi hoi durai durai ere guli marar mare uggwá bodda zimmadar cóhid ói giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ar uggwá ibar sáti ar kessú manúic gail óiye. To kemor bútore ehón APBn or fulic loiyóre fura kucíc gorer, RSO ye tarar kanunore lagu goríbillai, tarar zalimi harkat okkolore lagu goríbillai, lekin tara kamiyabi noór. To iín óilde mor bái enol ground or hóbor. Yar fore tara international or kessú hóbor onarare short point or mare hoi di. Hezbollah loiyóre ehón ziba niki Israel loiyóre war asé, iba hono continue ódde hén no, uite maijjé, ite maijjé, ite maijjé, uite maijjé. Lussani borabor ór duno zonotti, lussani noór hén no, Israelotti ódde borpur sáde lussan okkol ór. Zinore cupar. No buzó mor bái enol, ziba niki nam asé, iba hámica nizor aib, nizor komzurire cupaibo. Kella maincé cis yíanotte biccác uri zaibo de yíanolla buli. Ehón filhal mor hozrot ol, Hezbollah ye godo 2 dinor agotti Hezbollah zagat mare Israele attack goijjé, am mane ki miteka indala gari, fani gari asé de, indala manúic, am manúicore mari, tinno manúic cóhid ói giyói. Yíanor bodola mare Hezbollah ye 12 wa rocket maijjé, 12 wa rocket mare civilians or górot zaiyóre toba ói giyói. Lekin Israelotti ekzon moijjé. To yián óilde Hezbollah loiyóre, lekin Hezbollah ye añí toiyar así, Israelor kuccí ódde kattar Yahudi ziín asé, iíne hoódde ki Hezbollah loi jong goron sa. Ziíne aman no sa, cánti no sa, ítarar ham óilde egin. To ehón filhal jong asé, uite mare dóilde plot war goredde. Yar fore goda haliya Khan Yunisot mare mor bái enol, am civilians okkol gúm zadde, masum bura, tembo thaki bazi, héçe zaiyóre Israele andadun firing goijjé, air strike gorar mare 40 zonor mot ói giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 40 zon duniyattú giyói. Toi hóbor ki der? Hóder, eçe hóde Hamas asé, yíanolla añára maijjé. Aziya sóuwa, mane ki, tarar hostage tara mari baze, hodún hangama goijjé. Aziya edún 40 zon mari félaiye de hono hotá nai, hono hangama goróya nai. Fusár goróya dua nai. Onora dikor. Kiyólla? Añárattú sinam foribó, añárare burai nozor di, golot nozor di saá de kiyólla, añára musolman de yíanolla. Lekin añárar bútore musolmanor harkat nai. Añárare musolmanor harkat nai, lekin añárare saá de, mare de, dóre de kiyólla, musolman de yíanolla. Aziya tarar só zon manúic fai de yían mare hondilla hangama gorí félaiye, onora dikor. Yar fore mor hozrot ol, Khan Yunisot mare 60 zon foijjonto gail óiye, 40 zon foijjonto entekal formaiye. Yar fore te mor hozrot ol, Ijipotti, Jordanotti truck, mane ki humanitarian aids loiyóre, hána loiyóre zar hoçé, Gazat mare. Eçe Israelor IDF okkole dóri félaiye, dóri félaiye mottor garir bútore ziba driver asé ite guli nilai, tin zonore kotol gorí félaiye, jahannamot mare foóñsai diye. Ódde ite cóhid ói giyói, ziyanot mare, Ijipe talla buri dua goijjé, talla buri protest goijjé, tare dhonnobad diye. Ódde same Misirot mariyo mamala yián, ódde truck loiyóre hána dito zar. Aziya 1400 foijjonto truck uçe bazi táikke hoçé, Ijiper border mare golto no der Israeli. 1400. Sobse komzur óiye de August 8 macot mare beci hom golto diye ration. Kiyólla? Hamase takot banai fare ration gole dole. Yián bahana diyóre ration bon goille ki manúic million, 20 lak manúic hánalla torfar mor bái enol. Toi híndilla ódde Misiror itiyo zaiye, zai bade shoot goijje, tara só zon asé, tarar garit mare, só zone shoot goijje, hínti beci gail óiye, beci moijje Israelor IDF okkol, tara jane basi aizai goi faijje. Lekin ehón manúic, public okkole buzi farer, sorkare buzi no failleyo. Public okkole publicor zimmadarire sini farer. Añára Allar banda, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot de hísabe, aziya añára Filistinir maa boin okkolor sáte, Gazar maa boin okkolor sáte aziya zulum gorer de yián añára boddain no gorir hoiyóre, family okkolore cíçi di diyóre tara nizor janore kúci kúci der mor bái enol. Aziya yián mare añár koumor ekkán hotá hoito mone hoór, aziya kemon mane añára ze zindigi, zalilor zindigi, beizzotor zindigi gorónottú boro kofon gán hátot loi, Allar loi wada hát gorí, nizor freedom fighteror fúañti join ói mor bái enol. Musolman óiye de óile hámaka zulum sitamor uore bordac gorán foribó, Allar azmaic okkol aibó, inor uore sobor gorán foribó. Lekin bekazot sobor gorán añárar uore mar hái bade, marottú basibar kucíc sára, mane ki sobor. Ziyánor uore hono wada nai, hono faida nai. Te mor bái enol, iín óilde khususan itara nojuwan okkolor himmot, bahadur. Toi yar fore tuáñr hozorot ol Iranore Amerikane dómki dedde ki, tui hode Raciare ze niki ballistic missile okkol diyot, agor tui sazallai bukot gori tak, Irane zodi, giya Raciaye zodi mare de óile Ukrainot mare. Fura Ukrainor sáte hon asé, zendilla Israelor sáte fura Europe asé, hindilla Ukrainore yó de Europe ki goredde, thau pai goredde. Lekin 11,500 foijjonto Ukrainor fouji okkol mara háiye Raciar war iba cúru óilo thík 2.5 bosór foijjonto. Toi ítalla mor báin ol, ehón filhal Amerikane Iranore hoódde ki, tui agor diyodde ballistic missile in zodi Iranor missile in zodi use goijje de óile Raciaye, Europe olla hótara asé, toi yián mare tui sazar bukot gor. Ódode MQ-9 ziyán asé, yián ódode 10cán ehón tokriban total 7 October loi thík aziya foijjonto, 10cán foijjonto 11 macor ware, 10cán foijjonto MQ-9 ore mari félaiye hone Houthis. US ot mare yián ekkán beci dami nami ekkán drone, ziyán beci mane ki namala. Yiánore mari féladde hone 10,000 tikka uggwá rocket loiyore. Te onora báfi so. Te imanor kuwot edde beimanor kuwot. Yián hoidde asol hotá óilde. Te iín óilde fura mor báin ol international or hóbor edde Middle East or hóbor. Toi hósusan aró kessú hóbor okkol asé. Toi añí baki part ot mare incállah onorare zanai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.